c'est bon. Namna nakantsi. Waangalizi watukufu wahe shabakati le internet yarihundrana na fursa ya dhahabu tsa inu ikao ngaridjo tsaha ze samaha uka kaidja kauladhimu ike rike karimlahani harumwa mpango mahususu wa mada unu, lakini pvanu ridubu dharura holiho, nde anzima yarengwa ne sirikali ya daula ya ubuwa ze frontières, iyo nde mana radjitra ho dahoni ha Fatima Said Islamu, ikao Fatima Said Islamu, weyi nde dhwamana jimla wahe Karibu Conseil Service International, ikao ndo ilo na ye VIP iliyo harumwa le daho lahe, le daho la aéroport, yapvo ladhima ritsahe ridjuwe ze fikira za dhwamana mdzima miongoni mwe madhwamana wahe ntsi, ikao ngwashuhulihanao ne aéroport yahatru. Na inde mana rala radjitra ho dahoni hahe, na handani ndo utsaha ze samaha, no hushukuriya handani, madame, wo wakubali, warirecevoir, handani ridjo handza ritsahe ze samaha zahatru randzi. Ndapvo watsokubali urirecevoir, rahudubiliya ho dahoni. Hama ni namna wahamba marahaba bo Nono, parce que no surprise wanifanyiyayo. Au kaya, hutwamba ka Nono toyi hawaswili, ndjadjo djuwani kaka nhubulo mwango ba hundru hanyu tsena. Sha pvo siku ndrwa djira ngamu imagine ka ngodjo laha nshinde ndjiprépare. Kabla handza undjiliye harumwa ndrongo mada zinu, donc, ndodjo shinda nike ndjiprépare, ndodjo shinda nifanye face, ndodjo ko unuzisa. Marahaba, rikawona maslaha ya ukaya holiho nde zadjiri, ridjuwa uka ngasina wakati mwindji ze frontières zahatru zibalwa. Baanda ya ndo mbulwa, des nouvelles, des bonnes nouvelles, yatolwa ne sirikali ya uka ula pvanu ne le 7 yaho mwezi ujao, ze frontières ngazidjo bulwa, yapvo we mdzima miongoni mwa zitswa za malaho zahe le daho la aéroport lahatru. Ye ngawe dje holiho nde nouvelle inu randzi? Sincèrement, ye nouvelle idja wakati wema, d'abord, ngamferesheo, ngamdjibu halisi. Je commence d'abord ya upvosheleya marahaba ye daula yahatru, surtout président de la République ne gouvernement yahahe, ya ushinda warifikiri ndrongo ndjema mada inu, parce que inu tsi yahao bahi sha inu yahatru sontsi pia. Nipvoshele marahaba ye directeur général des aéroports, monsieur Yasser Athoumani, ne heni wandru watsanganyiha, wafanya, watwali wadzima, hata raka waswili, wawaswili harumwa décision hama nda inu, itso négligeable hata, ya hubuwa ye aéroport yahatru, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya eka Mungu apvendze, ribuwe harumwa wakati wema, donc, vraiment, inu furaha ya halisi, ndo niyo. Et encore une fois, merci harumwa ye daula ya Komori. Madame Fatima, ngodjo ndro kaya, baanda ya ndo mbulwa waheze frontières, isha ngapvo mesures za lazimu wandru wazirenge, wadjihifadhwi, parce que ngodjo msadjadja wa kihatru wa shikomori. Zinu ngo kazina udja daraja za dépasser ntsi. Wadjeni wangu hao pvondze, no wakomori wadjo kandza wandjiye. Kazina udja daraja za dépasser. Holiho nde namna razoweya. Izo kweli, hama nde namna ufikiriyo, wandru ngwadjo amba ukaya mbi sezi djo dja ziri dépasser. Sha kartsi wasitsi. Haukaya ho niveau harumwa ye dunia yo kamili. Ini tsi ndrongo yarihundra wasitsi, ini ndrongo yadjiri harumwa ye dunia yo kamili. Pvanu eka tsamba kaya yasi udjifereshe ya rangu, rifereshe ye daula yahatru, haka ngasina ntsi zilo majirani wahatru hama Maurice, wo jusqu'à présent, raha kwadjabuwa. Donc, ngapvo zindji raha tsubuwa, hauka haula uhara waho wade namna uliyo, na imagine e namna udjoka ufanya débordement, watsudjoka ushinda, wandru wasane, wa ugérer. Donc, ngamfikiri ukaya izo ye daula idjo ufanya, sha sisi ngasina part nkuu ya ushinda pvatsu en tant que, ngamrongoo en tant que directrice générale waheze salon VIP au niveau de l'aéroport. No wanama wasaya, ne au niveau de la MPC, hau sontsi pia, eza hatru ya lazimu rifanye, bien sûr, accompagner ila sirikali, également, na wandru no wapashiyao, bien sûr, wanu maraiya wapashiyao, no waaccompagneo e maraiya wapashiyao. Donc, hena mdzima ngena part yahahe. Ili rishinde ri Mwenyezi Mungu yarivukishe harumwa wade hama nda wunu. Haukaya leo, ngapvo daula ya hustehi zila Zila ze signes, zila rambwa ritsifanye. Ila nde respect yaheze barrières, d'abord, ya huporter ze masques, wandru wahose mihono, wandru watsisereyane, parce que zo zontsi pia ngizo muhimu. Ngapvo wakati bo Nono ukaya wandru ngwadjo amba ukaya, eka mndru hendo ha aéroport. Mi uona souvent, ngarindjo aéroport hula. Ngapvo mapolisi yalo pvala, ngapvo magendarme walo hula. Halafu eka mndru ngundjio amba ka porter masque yahaho. Sha eka tsi porter masque, tsisa tsindjio mwoni, souvent, mndru urenge masque, haisisi harumwa sha ilevu. Donc, yapvo, udiwaza ukaya pvala, ila ngamzifanyo ha mi rangu. Parce que ngamdjiprotéger, ye ndjo protéger Nono. Sha ntsu protéger, ntsufanya parce que ngapvo polisi pvala, au ngapvo gendarme ulo pvala. Donc, ngapvo izo idaula djo shinda wafanye, warisaidie, sha ngapvo sisi, ma acteurs, ri intervenir o harumwa plateforme yo aéroport, zaka ulazimu rifanye, ngapvo izo nyinyi, wana, mrishiliya hau nyinyi mlono wanduzanyu, hau nyinyi mpashiyao, yaka ulazimu pvanyu mzifanye, ili rishinde ristehi, ila zaka ulazimu rifanye, Mnyezi Mungu ngudjo shinda yarihafadhwi, no uwade mwi, hama nda unu warenga harumwa dunia ukamili. Oui, oui, madame, eka ridjwandza rangalie, ngarihundra ukaya, kabla redjaka frontière yedjaka ibulwa, wandru wendji wa Komori walo pvondze, wakautarajia haraka, haraka, na ibulwa, wanu ntsi baridi ni watsobuwa ye frontière. Wakati wa mwando ya raya yedjaka ibalwa ye frontière, wandru, kwatsuba ze frontière, kwatsuba ze frontière. Yaani, raha mndru katsushindo rambua, izo wa Komori wandzao hindri swafi. Harumwa suala hama ndalino. Bono, yo nde shibinadamu. Henu wakati mraona ila, mwanadamu kadja paro tosheha. Donc, latsi ndasi wa Komori bahi, sha hena mndru kadja paro tosheha. Hena mndru yo handza, eka hunikwa leo, uhandza, uangalia zila wazo ziparisa, udo makazi la ndizo zitsahao. Sha sincèrement, izo ndjo shinda nuhambiye, ukaya, eka yangapvo wandru wamba ukaya haibulwa na kabula, hau kartsi tayari, mimi ntsina urépondre hekeliyo. Ngamwandzo nambiye ukaya, ngasi tayari, hauka ngasi tayari ya ufanya izo wanadamu pia wafanyao. Ilazimu leo ridjime harumwa zitswani hatru ukaya owade unu, ilazimu rienshi ndasi nuwo. Sha ilazimu ridjiprotéger. Eka ridjiprotéger, ntsu djiprotéger mimi, sha eka tsidjiprotéger, apvo tsi huprotéger. Hauka ngamhuniko exemple, wakati windji bo Nono ngodjo djuwa ukentsi pvala ukohowe. Sha mimi, ula ihudjiliya directement, kudja wahi wadjipréparer ka ngodjo ka ukohowa. Sha eka kudja te masque ngami pvadzima ndami nawe, na pvala ngawe na owade, yapvo automatiquement apvo tsirenge. Donc, pvanu eka leo, wandru wamba ka ngasi haraka, au kartsi haraka, yo tsi nde sirikali, ngapvo eze sirikali wadjo shinda wafanye. Sha ngapvo sisi, izo aka ulazimu rishinde ra accompagner ila sirikali, Mnyezi Mungu yarihafadhwi, yaripvuwe shari no uwade unu. Nanda ila uporter ze masque, nanda si uhose mihono, nanda ila riziye hodo sereyana, hama mndru awono wandru wasereyana, mndru katsudjuwa eza nisa ndrongo hindrini. Donc, sisi wasi, sirikali kaina ushinda, hau ministère kaina ushinda, idje ihimiliye hena hima wa Komori wa ili wahima, wambe uka ilazimu mfanye 1 mètre de distance. Yo kaina ushinda, wo ndasi, yo ngandzao zike harumwa zi habitudes zahatru. Apvasa inu, ridjuwe ukaya zi habitudes zahatru, ili rishinde, rilutter ensemble, rigérer hadisi inu. Donc, je suis entièrement convaincue ukaya eza fanyiwa, ye décision yarengwa ni daula, sincèrement, c'est bien réfléchi. Ngamdjuo ukaya ikaya nuse warangu hale, parce que ngamwishiyo le 6 juillet, tu suivais discours ya président de la République, hakaonesa ukaya bientôt, ngaridjo buwa ze frontières. Donc, eka leo, hazi waswili, ramba ka ngaridjo buwa le, ngudjo buwa le 7 septembre, vraiment, yapvo ça veut dire que vraiment, ils ont réfléchi, eza hawo wadjo shinda wafanye. Halafu isalia apvasa inu sisi zo djo shinda rifanye, riaccompagner izo daula, ye sirikali yahima pvwadzima wadjoka ufanya. Rihime rishangiriye, rihime risoutenir, rihime. Mimi ngam aéroport, certes, yapvo lazimu nandiso fikiri. Yapvo eka tsende tsibuwe salon yahangu, salon yahangu VIP, lazimu nikene djau, nikene djau, nikene djau. Ye ola ulo harumwa free shop, même chose. Ola hata sontsi pia, sisi wandru ri intervenir au niveau de l'aéroport, hena mdzima ndasi. ika uladhimu randise udjifikiri, e namna ridjoka urenga ze mesures ya ushinda ri accompagner harumwa ye décision pvanda mwana, bien sûr, inu yarengwa, ri saluer hasontsi pia, ridjo shinda rende usoni ni hadisi inu. Madame, eka ngudjo nipva nafasi, ngudjo ondro kaya nge lazimu wandru wadjihudumu, ezi informations, wewe wahisa ulo nazo, mana karitsina frontière terrestre, sha ngasina frontière aérienne. Yapvo karitsina avion. She mashirika ya avion pia, yao ya kidjeni, yao yo pvondze. Ye ezi informations ulo nazo, apvaha, ulapva nele sete ke ribande hange ndo rabuwe ze frontière, ngapvadjo hundri hata utayarifu wa ndrege zidjo atterrir harumwa ye shiwandza shahatru. Hama ndizo hamba, ekaya pvango ntsina raha ndjaona eza roha harumwa ye daula, izo wa continuer wafanye. Sha ngamdjo djani hu rassurer ukaya tsiparisa, bien sûr, ze message za Kenya Airways. Waka tayari à partir he le 19 ya août, wadje harumwa entsi ya Komori. Donc, Éthiopien, tsikaona courrier zaka upvehwa, ukaya wakahandza, wakana programme pvaho, ili wandise hudja wa desservir harumwa entsi ya Komori, harumwa vol régulier. Donc, le 19 août ipviri, Kenya Airways, parce que Kenya Airways, utsidiwaze kahandisa internationaliser vol international zahe, rangu le 1er août. Yo ndo wakati yabuwa international. Donc, hafanya ze programme zahahe, jusqu'à le 19 août, c'était prévu yadje harumwa entsi ya Komori. Halafu ye planning yahahe ikana trois vols par semaine. Éthiopien, même chose. Il me semble que pvahe haka harumwa essence iyo. Na ye waye hatsena haka ufanya ze charter. Na Éthiopien, effectivement, kadjaziya, malgré sha pvo wabulwa ze possibilités za ufanya ze charter, Éthiopien ngufanyo jusqu'à présent, ngufanyo ze charter zahahe. Donc, ngamdjo kaya, e problème yo kayina kaudjiposer, sincèrement, parce que ze compagnie, itsodjo handza beshe maudu. Mana wodo, d'après informations ulo nazo. Ah, effectivement, beshe maudu, watsodjo handza waredjei harumwa ze activités zahao za shikawaida. Donc, hunu Komori ndizo hambao, karitsina mashirika international yahatru yalo pvanu, sha ngarumiao mashirika yo pvondze, ngarumiao, ngasina Éthiopien, comme ngasina Kenya Airways, ngasina Air Austral, ngasina Air Tanzanie. Donc, pour le moment, ngasina Air Mad. Mais pour le moment, harumwa ze compagnies zindrwadjina raha ntsudjua ze programme zahao. Mais ce qui est sûr, ngami sûr kaya Kenya Airways na wo wasa wandisa d'ailleurs, Éthiopien wadjao toujours, même si c'est en charter, ngamina uhakikifu et j'ai de l'espoir ukaya rebuwa directement ze vol ngazidjo wandisa namna za kaulazimu. Eka rindjia harumwa ukade wadjau ridjo kaya, ezi, yani, upande wa e secteur ya tourisme yikoza haku, haku, haku. Randzi ze agence de voyage, randzi ze agence de transit, randzi ze loteli, ze restaurant. Ani, ndo mva wo wa tourisme ukoza haku. Yapvo karibu, conseil, service international, yapvo, ye hakoza nge harumwa le tengo ilo. Udjo shinda urionese mbapvi, e namna mwakoza e safari inu, e namna mdjoka ushinda mdjirattraper, est-ce que sirikali ngwadjoka humni, mu épauler ni, wamshangirieni holiho ndeze hasara nkuu mwazila, hau mzila, au hata na pvaha baadhwi ya hema shirika ya hanyu yakoza haku haku. Izo kweli, bo nono e question ya bao, izo kweli rikoza za kweli kweli, rikoza halisi, si ngamkozao, ngamkozao. Ah, ngarikozao, ngarikozao. Sha ngasina espoir. Mimi déjà, mimi ngamwambo ka ngasina, ngamina espoir, yapvo katsamba ngamina espoir, yapvo ngamhentso ko wana matsena, ngwauna espoir. Parce que ze mesures nizishiyao ces derniers temps, ya ukaya ye sirikali ikao usaidia harumwa ye ze ma entrepreneurs, harumwa ze, avec, j'ai entendu même hata montant ya vumbulwa. Donc, yapvo mhentso kaya yo petit à petit. Donc, eka wo wasa wasaidiwa, eka waondiso ona ye mbapvi ye ndziya, yapvo ça veut dire que ola ye raisi, na wanu wamshangiriya, mtswandza na minu ukaya ngwadjo udiwaza secteur muhimu, hama nde secteur inu surtout yahe transport ne tourisme. Mtswandza na minu ukaya ngwadjo ridiwaza. Yapvo ngamina vraiment, ngamina twama ukaya ngwaresheleyao. Sha mbese wandisa, halafu ngwadjo hudja vers nous, mana sha uka waridiwaze mtswandza na minu. D'autant plus que ni siku ngotsongoshiya, wandru ngwa annoncé ukaya ze possibilités za u créer emploi, za u créer djau, za u créer djau. Donc, la mfikiri ukaya mbapvi iliyo kwana hudja wambe uka kwana ushinda, kwana uhima wari soutenir. Ngamina espoir bo nono ukaya Ngawena espoir. Ngamina espoir uka ngwadjo saidiya. Ngawena espoir uka ngwadjo saidiya. Izo ridjuwao ndo ukaya ye secteur privé, ma opérateur économique, wagizao randzi nde mabawa ze produits carnés, e mabawa, e nyama, karamba ze produits carnés ya wandru waelewa, randzi ze produits hygiène, za hygiène, wandru wao wontsi pia wasaidiwa halisi, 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 harumwa ushuru wa mafungu 30, harumwa djana, wapuliwa yo harumwa ila douane. Sha hata na pvaha raha, eka hesabu zangu kazitsu ona nayi, hata na pvaha raha, e maraiya kwatsu komeya ila tamu yahe azma yahe mhuu wahe daula. Wakomeyao e furaha iyo yahe omsaada uwo nde ma opérateurs. Kutsona kapvo tsena, eka maudu mdja mpuliwa, msaidiwa tsena, est-ce que maraiya ngwadjo komeya tsena ze faida za hanu? Bon, non, je pense que c'est très tôt. Mtswandza na minu ukaya, ikaya e ma opérateurs, effectivement, wanu wabahazazi, hama nde namna mwahamba, ikaya re wasaidiwa. Déjà, weka wasaidiwa, pvo si risaidiwa. Sisi wahe domaine, wahe tourisme ne transport. Parce que ndizo nahamba, ukaya leo dao, maudu dasi. Sha ntsu handza nambe ukaya djana na leo, ambe c'est un peu trop, très tôt, ya sisi ushinda ridonner conclusion, ukaya pvo wasaidiwa, kana ka usaidia, harumwa ndizo ambao, hama nde mabawa yapvuwe, hama nde nyama ipvulwe, tout ça, ngamhentsi ukaya narilinde rione izo kweli, ye daula yi annonce ukaya yi accompagne, yisaidia, rizishiya sontsi pia, bien sûr, harumwa ze média. Donc, sha, e ba kartsi, c'est pas très tôt, bon, non, non. Ya ushinda ridonner, ritowe conclusion, ka pvala pvo daula yasaidia, yapvo e ma opérateurs, pvao kwadjafanya djau, kwadjasisa, yapvo c'est pas très tôt. E kartsi linde mbapvi tsena rangalia ba, tsitohentsi uka pvala djana, pvo ika djana, leo ilazimu ze ndrongoo zirendehe. Donc, je pense que voilà, on a encore, narinike wakati. Nike wakati, rione zidjo ushinda, zidjo uka ufanyishiha, sha ritsi rongowe na kabula. Ukaya kazidjasiha, ne wasaidiwa kazidjasiha, ukaya, parce qu'on sait pas, karitsudjuwa réellement, ezaka wasaidiwa harumwa zinu zilio, harumwa ze magazi zahao, hau wasaidiwa harumwa zinu raha, zilo harumwa ze meli zahao, raha zatsusiha. Donc, je pense que vraiment, o muhimu, ngidjuka ula ni patience. Ni patiente mbapvi, tout à fait, rione namna zindrongoo zidjoka hudja, sha o muhimu, ndo tsoka ya, encore une fois, ye État, yeze juhudi wazifanyao, ya usaidia ye mbahazazi d'une manière générale, ndo ukaya rike ma reconnaissant, rione ukaya, voilà, ngwafanyao ndrongoo zilo positif, eka wafanyia nono djana, ngwadjo nifanyia mimi maudu, ngwadjo fanyia tsi ndo ka leo sisi raha karidja hundra ye maruda, ukaya rambe ukaya pvo kana kahudja, non, ngarono ka, on a toujours l'espoir, ukaya eka wandisa, ngwadjuwao. Tout le monde sait que ntsi yahatru, inu ntsi yahe richesse rilo nayo, inu nde tourisme. Donc, yapvo eka sontsi pia ngaridjuwao uka ye richesse yahe ntsi yahatru nde tourisme. Karitsina dhahabu, karitsina, ngarivumbulo le gashi, raha karitsuliona, sha ngasina mba hindru rionao bo nono. Emba hindru rionao, ngarono le djuwa, ngarono e bahari, ngarono ze montagne. Izo mbapvi iyo, izo ngizo sûr, izo c'est palpable. Donc, karina udjuwa rambe ukaya, karina usaidiwa, na izo ndizo rionao, izo ndizo ritusheo. Izo nde zahatru. Bo nono. Oui, ngamono izo harumwa mva uwo wahe tourisme ngasina richesse indji, hama nde namna wazionesa. Lakini, bibi directrice, tsikandza, ndi anzima ndjoka ya hufanya hazi maha mindji pvondze. Anzima yaka uhundji hata fikira, urentsi ze hazi zahaho pvondze, udje u installer pvanu, harumwa fikira hama nda inu ya ubuwa shirika, ukane wandru hazi mndru. Ye anzima yaka hundjia, yaka hutsotsa ye fikira iyo ndo biswa. Samahani, babo tsindji harumwa ye privé yahaho sha, samahani, parce que ngasina message wadjau tsena, ya mbwana nkuu ya ladhimu wandru waiwane. Si, si, si. Naam. Pvanu ndizo wandru wakohamba ukaya, eka bo nono mndru haroha hendo pvondze, mndru nasome ze ndjema, urenge ze ndjema, uzisome, uhentsi ze mbi, uzimete derrière. Donc, ngamfikiri rami, rana wana madjami, raroha rendo pvondze wahe diaspora, bien sûr, rende tsende tsisomo eze ndjema. Tsirenge ze ndjema, ndjo nizo harumwa ntsi yahangu. Donc, hama ndizo hamba ukaya, undjamba harumwa vie privée yahangu, je sais pas trop, parce que pour moi, c'est une fierté. Oka leo tsidja harumwa ntsi yahangu, ndje nibaliye zila raona hula, eze ndjema zidje zike harumwa ntsi yahangu. Et ça me fait plaisir, katsishindi, tsidja tsibuwa salon VIP, ukaya leo karitsulinda, ukaya mdjeni udjoka hudja harumwa ntsi ya Komori, yaribaliye mali yahahe yadjo handza yadje investisse harumwa ntsi ya Komori, ukaya katsudjuwa ngu hupviro nda hupvi. Sha au moins ngudjuo harumwa accueil, harengwa mana mi uzamba heni siku kala, porte principale ya ntsi yo nde aéroport. C'est la porte principale. Donc, heni accueil, namna zapvira aéroport, yo détermine, ola client yadji imagine ezi mlindao eka hasa roho aéroport. Donc, ngamfikiri ukaya ngiyo positif parce que mashirika, neze institutions, na wontsi pia rifanyao hazi ndasi nao, ngarihundrao vraiment des retours très positifs, parce que wala ma clients wahatru wahe ntsi ya Komori, ngwadjiviwao na ila accueil, rasaidia bien sûr, parce que ndizo riko hamba, ngapvo accueil yahe daula, sha ngapvo accueil yaheze privé, ukaya iyo ngiyo harumwa dunia yo kamili, tsi ndo ukaya leo mi nde wa handani harumwa dunia, sha heni ntsi, watsoheya salon VIP privé. Donc, yo ya accompagne, ha ukaya mdjuwa ukaya actuellement, même hata harumwa ze avion bo nono. Eka tsipasha harumwa avion, ngaritrongo pasha harumwa avion ndzima. Sha wewe ngondjiyo harumwa classe wamba économique. Yapvo ngodjo lipva 400 000. Mi nindji harumwa business ngamdjo lipva 2 millions. Na pvo ri harumwa ye avion wakati udzima, ngarisiho wakati udzima. Sha différence hindri, ye différence nda ila prestation de service. Ila udjoka upashiya heze 2 millions, na ula pashiya 400 000, nda ila de plus. Donc, iyo nda ila mbuka ya harumwa monde wahatru, i évolue harumwa transport ne tourisme. C'est le plus, le mot VIP. Le mot VIP, iyo nde le plus harumwa ze domaine zahatru zinu. Donc, pour moi, c'est une fierté, ukaya tsidja tsi contribuer harumwa essence iyo ya honesa udjisa, ya honesa udjisa harumwa ntsi yahatru. Sha ngapvo point lo ya pvili tsena. Ilo important, nono, ukaya c'est l'occasion ya mi honesa pvanu. Ukaya wakati nahadja harumwa entsi, nabuwe salon, mashirika mendji yantsaha ukaya ili nifanye ye package. Ye package hindri ni, ndo utswandisa rangu billet d'avion, hata transport aéroport, hata mndru yandjia harumwa ye avion. Kwa hama nde namna zodjo upvira harumwa ze ntsi ho pvondze, ho pia ni mahala rilio. Donc, tsihundre fikira, pvona sollicité wanu wandru wendji, tsihundre fikira, bien sûr, tsidja tsibuwa ye agence de voyage, une année, ila en 2016. Halafu tsidjo handza ni constater, tsiono ka en 2016, wakati nakaubuwa ye agence de voyage, encore une fois, ndo wakati nakaubuwa ye agence de voyage. Eka pvaparo kaya agence agréée IATA Komori, sha wakati nakaubuwa ye hangu, kapvadjaka agence wakati uwo yaka agréée, yapvo tsika hudja nendeze mbio hata en 2017, nahundra ye agrément yahe IATA. Donc, ngamfikiri ukaya harumwa omwendo usoni wahatru, wapvasa inu harumwa edaula, harumwa entsi ni harumwa ministre wahatru, iladhimu, inde occasion, ladhimu riaccompagnewa harumwa essence iyo. Haukaya pvanu ntsi développer ontsi hamba ka nde tourisme. E qui dit tourisme, yapvo ngaivumbuo agence. E qui dit agence, yapvo ngaivumbuo transport tsena. Donc, ezo pia, zo ndrongoo pia, ezo ngizo lié. Sha eka leo, tsidja tsihundre courage, bon, tsina udjua rikentsi Komori, na biambu agence de voyage, ka karitsina agrément IATA. Mina mndru aparisa agrément IATA, ze compagnie zilo hunu zi harumwa entsi yahatru, zi représenter wao ni agence zo pvondze, Waribaliya, wanibaliya, plus particulièrement, yo ndeke yahangu, wabaliye mi wangu, kwatsuhandza waribuliye ze nafasi, ya sisi unikiwa neze compagnie, rinikwa ze stock de billets, hama nde namna ziko pvira harumwa ye dunia yo kamili, ri émettre directement harumwa ze agence zahatru. Yapvo iyo tsi nde sirikali, bien sûr. Sha zinu nda zinu amfikiri uka rangu na ndjankile katsidja Komori, mi huishiya les mêmes agences wa représenter o Kenya Airways. Les mêmes agences wa représenter o Air Mad, Air Austral. Ngwelewa, leo ndapvo raka udja rikana ye agence yahe Éthiopien, mais sinon, zinu agence za Maurice zilo pvanu. Donc, amfikiri blocage, ribloquewa, ukaya si wana wa Komori, mndru ngudjo lutter, a bloquer presque, ye mana pour avoir li hata ho pvondze yo handza 100 millions, sisi hunu Komori ngendo hata 50 millions, mapesa mndru atsongo bloquer harumwa compte ya Garanti Bancaire zibloquewa zilo yapvo, na de l'autre côté, o wananyasi waheze agence, wadjeni, wadja harumwa entsi yahatru, waritiye ze mbingu, waribaliye, uka karishindi renda usoni. Donc, yo nde lo regrettable, parce que sha pvo, malgré tout ça, karina ubaisser les bras, ngaritsodjo do henda, renda reuzisa, rehamba uka no, narihundre ndzia, narihundre sharia, narihundre namna risaidiwa, ili waelewe ukaya ngwaona besoin yahatru, sisi ngasina besoin yahatru. Zinu, zinu zontsi pia zishindi ziwaswili Beit Salam, ya ushinda wahundre shawiri haraka hau ngazingo tourner harumwa ze secteur izo wazivumbua apvo za tourisme na transport. Mimi ngam tsi essayer bo nono tsi pvehakuriye, tsi pvehakuriye Beit Salam, tsi pvehakuriye, tsidjuza effectivement. Sha, ntswandza namini, ntsi sûr ka iwaswili mahala ko ladhimu ziwaswili. Parce que leo ngasi au 21e siècle, karina ukantsi, ramba ka ngarandzo ridévelopper ntsi yahatru, harumwa tourisme, harumwa tourisme, ukaya owana, ma acteurs wahe domaine, ukaya washindi wa lutter, wawaswili, wahundru hata ze agréments zahao, tsina kwamba iyo kaitsotsaha intervention ya mbaba hau ya mdzadze, sha yo ngandzo intervention ya compétence yahe mwanadamu waye, ukaya actuellement ritsoshinda ra avancer parce que ngapvo blocage yaheze compagnie, zarenga ze agence, zifanyo hazi harumwa entsi ya Komori, wa bloquer pour avoir carrément yeze stock de billets. Donc, yapvo jusqu'à présent, ukaya, malgré ukaya mndru ha bloquer mapesa hama nda yao harumwa compte ya Garanti Bancaire, sha mndru nge obligé yado pvira toujours harumwa ze agence izo, hama ngasi aux années 1910, yado hupvira, yende renga billet avec commission, et cetera. Donc, sincèrement, iyo, même hentsu ukaya, yo ngiyo point très important, ukaya ye madhwamana wahatru, harumwa ka hama ndizo, sane warishiliye, ridjodjo shinda sisi, ridjodjo shinda ri avancer, ridjodjo shinda risaidiye. Ila mba expérience raibaliya, ridjodjo shinda risaidiye wananyasi walo pvanu, wadjo handza pvao washinde wa avancer harumwa ye domaine, sha walo na ze blocage, raha watsu ende ni mana, eka mndru bo nono mndru djami, hau wasaya na ishiya kapvaye hasa parisa i agrément iyata, ulo pvanu harumwa entsi ya, harumwa Ngazidja. Amfikiri kambe se Ndzuwani djo mkinishiha. Ukaya ngapvo ulona. Sha ikaya sisi déjà rilona, ngasi harumwa blocage, karitsudjuwa ufanya hazi. Karitsudjuwa u avancer. Eze compagnie ziri, zi agence zilo hunu ziri bloqué. Wanu wasaya, wadjo handza, wadjo riwona, mana mimi udjuwa tsoni ha wakati windji, ne ma jeunes, waboza agence de voyage zahao, wani demande conseil, ye wafanyedje, sha mndru ngena lemeliye, parce que tsudjo hundra ze faida. Yo hentsi, pvangu harumwa ye domaine inu, ndjudjo ushinda pvangu ni parrainer mwana mkomori yadjo handza pvahe yende hata ze mbio yahundre agrément iyata, rishinde rimparrainer, rimhata yawaswili pvahe ya Paris. Sha pour le faire, ilazimu déjà sisi rasa raziparisa. Badi rishinde rizirumiye namna zaka ulazimu. Marahaba, ngaridhani ukana umpango hatru sa utia enihaya, kabla raridjaka riubaza katu, ngarihunikao dakika ndzima, urongoze wa Komori, walo wendji, walo pvanu, wahudungao en direct, wahudungao mubasharatan, nana wadjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori udjo wambia namna hindri. Inu mahususu ndo wananyaho walio harumwa ye ula Farantsani, kao huka urenge décision, uka ngwa udjo pvanu tsi dju. Déjà, mi tsodo zamba heni wakati, ukaya ngamwambiyo wanama, walo mabani hangu, ra wandru washe, ra wandru waume, ra wahuwatru, walo Komori, ra walo pvondze, ra walo Farantsa, ra walo Senegali, parce que pvala hamba ndo walo Farantsa, mimi tsika harumwa entsi ya Senegali, walo iho pia, niwambiyo ukaya pvanu ye shikounda encore une fois, ntsi ndo wandru. Leo, ngasina Mnyezi Mungu haripva, ka ngasina ze maarifa, ridjo shinda ridje risaidiye ntsi yahatru, ridjuse, rendeze usoni, haukaya heni udjo kahudja, iladhimu yadje ariparise, pvatsu rihime ritsanganyihe ndasi nao, riunde ntsi yahatru. Certes, karina ushinda wasishe, sha heni udjo ka uroho pvondze yadje nadje ariparise pvanu, be sha ngaidjo ka difficile, be sha, ndizo namwambia namani za kaza nihundra, sha kaitsutsongeza, ukaya entsi nde ntsi yahatru, ritsihime, d'autant plus ngasina harumwa daula, ngasi harumwa président actuellement, ukaya heni siku, siku hasha, ngariwonao projet zimetwa en place, ya handza wa accompagner ye développement économique yahe ntsi. Donc, ngamhentsi ukaya ye namna président de la République yahabili ne gouvernement yahahe, ya uhandza ricréer ntsi yahatru, harumwa wana wa Komori wahe diaspora, harumwa wana pour l'émergence 2030, namna ihabiliwao heni siku bo Nono. Donc, ngamfanyo appel yaho wanama sontsi pia ukaya namdje ritsanganyihe ensemble et ensemble, ili rishinde ricréer ye ntsi yahatru hata rike hama nde ze ntsu zindrwadjina, insha Allah. Marahaba, marahaba mendji, bibi directrice Fatima Said Islam. Marahaba wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya. Marahaba nyontsi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori, tosa na salamu hodju yahanyu. Ala barakatillah.